Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiyag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan nga Ivan. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Awan ti maibagak iti ugali ti amak. Ngem no kasano ti kinasingpet ti amak, isumet ti kinaalas ti ugali ti inak. Bueno papagayam, intay dinggen di pakasaritaan ni Ivan. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Anya ti kunam, masikugan ni Lucille. Wala nang, ket permi nga unget dagiti naganak na. Pagtaltalawan da. Imbagada asumurutan iti nakasigukin ko na. Iso adito'y kumapay lang balay nga agyan. Kat, adang arot urnong mon. Agkalay sa kayo pa'y sakbay nga agnaod dito'y balay. Awan pa'y nga rod urnong ko nanang. Kat, kasano kayo nga rod ang makapagkasar? Mabalin met, nga itantan na payla ang ti panagkasarda. Ay, kababaen. Anya nga iti ibaga ti taktao. Nukasta, tulungan tangarod ani Ivan tapno makapagkasarda. Apay, ada kwartam aya. Awan, nga madumat ti dingwan a mailakaw. No ilakok tay may sa abaka, kan may sa anwangkaw. Umanayan day jay. At dalakit di basit a mapagsasangwan. Sigurado kayo kadi iti day tatang? Ay katuan tapno makapagsimpa kamatayin anak ko. Ala nga rod, ibagam ka ni Lucille, tagkalay sa kayo pa'y sakbay nga umay agnaod dito'y balay. Sige nanang, saan mo't siguro nga agungat dagiti dadakkel na kenkwana, ta ikasar kun tumet. No kasta, adamat lang usaranta nga agkasar, kunak manawan urnong mo. Talaga nga awan. Ngam nagpresenta ni tatang amang ilako itinuang kan baka na. Tapna daw sa renta. Nasingpat gayam dagiti dadakkel mo. Wen nga rod. Ngam planok matlaang nga ikasar ka. Ngam agurnong akpay kuma. Saan mat siguro nga agungat datatang kananang. No ibagak amay kasarnak ti lalaki ang nakasikog kanyak. Alang nga rod. Mapan ko ibaga kadakwada. Ngagkalay satan iti mabiit. Kablaawan kayo, Ivan, kan Lucille. Agyaman kami, nanang. Agyaman kami, nanang. Kablaawan kayaw, anak ko. Agyaman tatang Lusan agapo kada kayo. Saan kami ba nakapagkasar kini Lucille? Agyaman kami iti kinasingpet yu, tatang. Basta para kan ka, Ivan, barok. Agmay-may sa kaaputog ko. Isong naaramidak ti amin para kan ka. Bala. Umay ka nga rodan lakay, tas abdan ta dagiti agsangpot a bisita. Kababay, no awan magkita kadakwada. Dito iti kwarto ta bakit? Medyo na ilet, nga maganos ta. Saan na bali? Into na da kwartak. Agipatakder ta iti bukod ta abalay. Kastoy matlaan ka ilot ti kwartok iti malay. Isong awan parikot kanya. Sapay la kuma. Tawan problema iti panagnaid mo ditoy. Sapay kumatag kaalaan kayo kininanang. Kasla nasingpet damat. Nasingpet damat kit di. Iso nga sam apakisamahan ni nanang ha? Wan, awan pagdanagam kanyak, Ivan. Nasaya ata simbangpot kan anagapo ijay talon. No kasano ti kinasapam abimmangon. Iso mo ti kinaladaw ni Lucille abimmangon. Nanang, pasinsyaan nyo lang kumanti asawak. Epekto siguro ti panaginaw na. Apay siya kidingay. Kat saan mo't akasta? Ida gininawak. Saan mo't nagpapada ti panaginaw, nanang? Ti ko namkit day. Saan na akayat ti agtrabaho? Maawatan nyo lang kumanti asawak, nanang. Anya ka di pagbaga ni nanang. Ha? Adaya, awan mat. Saan kan nga gulbud? Nangag ko amin timbagbaga na. Nakariinga. Pasinsyam la ko man ni nanang, Lucille.
Siya kumatiagkid daw iti pamakawan, Ivan. Pasensya ka no aging gaita kat tsak pa'y bimangon. Talagang amin ama ditirik nak. Rurusukan na kan maulawak. No kasta, saan ka pa'y anangan? Sa anak matlang ama kapangan, Ivan. Kaasi matiagbalin to nga anak ta, no bisbisin nam tibagim. Oh, anya ti kahit mga kanan, tayo lutuan ka. No anya tinaluto isulatan. Sa anak mat ngagpilpili iti makan. Pasensya kayo nga talaga saan nga umunag kanyak ti makan. Alang nga Rod, sumra ka na di kwarto, no saan ka ama kapangan. Bangiluto ak inton madamdama iti sabali akanam. Sige nga Rod, panawan kayo pa. Excuse me, hinanang, tatang. Sumra kak pa iti kwarto mi. Sige, balasang ko. Aginanaka, no maditirik nam. Nakaar-arte day ta asawam, Ivan. Ay, agtal na kan, Martina. Anya nga ron ti maaramidan na, no saan nga umunag kan kwa na ti makan. Itay pa'y bigat asan anangan ni Lucille, nanang. Anya nga ti mabalin na kanan. Padasam man nga ipartyan iti native amanawk, barang makapangan. Nagswerte mo tanday ta babae. Ay, espesyal ti manugang ko. Ay, saan man akasta bakit? Laglagi pa nga apo ko ta, ti adda iti saklulo na. Si kamot gayam, Ivan. Ni, Mary, ita ka lang ang makita Umay mo matpasyaran ti gayam mo ijabalay Nagkita kami itinaminsan. Kunak nga umay ko pasyaran ijabalayo. Ngam kinunana asaanan. Tamangan no adda maibaga ti katugangan na babae. Ha? Ay, sorry ha. Nailawan ko matan na ibaga. Kunana ngamin nga istrikto ka no ti inam. Sa bagay, pudno matkit di nga istrikto ni nanang. Ay, pakumustam tulatan ni Lucille ha. Pasyarak tulangan ija ospital inton makaanakan. Sige nga Rod, idanon ko ti pakumustam kan ko na. Auntie, gumatak man iti mantika ken asin. Si kamot gayam, Ivan. Kumusta ni bakat mo? Dandanin samot ten aganak. Wen auntie, kabulanan na itan. Kat kumusta da ngay mutkin ni nanang mo? Ha? Apay auntie? Anda ka di istoryaan kada kayo ni nanang? Kano ibagbaga na asadot tinaasawam. Agpay sukaday. Ay, auntie, kaslasan nyo nga maamo ni nanang. Narigat at tumpungan ti kayat na. Baybayan nyo latan, no anya ti bagbagana. Ay kat isometer aramidak baro. Ken madlaw akas lagselselos ijay manugang na. Mauawatan nyo kumalatan ni nanang, auntie. Ita ta nagpas ngayon ti asawam. Kasapulan yun ti lumasin iti pagyanan. Tapno amuyo no anya ti awan dito'y balay. Sige ang Rod, nanang. Tulungan ka nga agpatakder iti balayaw, anak ko. Itilatan asidag, tapno saan tayo nga agiin na dayaw. Agyaman tatang. Awan rumbang apagyamana, anak ko. Pagrebangan mi anaganak, ti tumulong iti anak may. Awanan sa pulam kada kami. Taamin na klase ti tulong kat impaimikan ka. Sapay lang ko ma, taamum tumot ti agsuban. Sigurado ka kadi iti day ta planom, Lucille? Para matlaang kadata daytoy, Ivan. Sika ko man ti makamo iti anak ta, saan mo abaybayan? Apay no saklangin ti agabrod. Kakaasi kami laang iti anak ta no siyak ti agbati ditoy. Amo mo ta di na kay kayat ni nanang mo. Ay, agan-anat ka nga Rod ijay Wan, ipawit kon to amin aswildo. Papintasan ta to'y balaywan, agurnong ka. Wen, bakit? Na, un-una at papintasan ti balayo, Ivan. Anya ti kayo asawan nanang? Agbayad ka pa'y mo't iti utang mo kada kami Ha?
Anya nga utang, nanang? Nalipata mo ti gastosyo ang nagkasar? Kantoy daga ang nagpatakdaran nyo iti balayaw. Ay rumbang laang nga bayadam. Kasta ka di, nanang. Katuan adan kwartayo. Isu nga ununa inyo ti agbayad kada kami. Kumusta ka di, Tan Lucille? Okay aklang, Mat. Da kayo nga iti anak ta. Kumusta kayo, Matan? Ayos kami lang, Met. Adda ko maibagakan ka. Anya day ta? Agsingsingir mata ni nanang. Ha? Ada ka ni utang mo? Awan mo ti amok. Ngam ipagpabayad na tinagastos ta, di nagkasarta. Kantilote ang nagtakdaran ti balay ta. Sige. Bayadam latan. Ngam, Tapos sumardangan. saan ko na maituloy ti patarimahan ko abalay ta? No ibayad ko ti kwarta? Sana balen. Abur nung tamanan. Agri nyo aklangan iti kontratak. Anusan tapay la kumati mabayag asan nga kita, ha? Sige nga Rod, bakit? No isuti ko na. Kaya't ka kumaakasarita, anak ko. May papanitian niya, tatang. Apay ang nagaduti kwarta ni nanang mau. Ket no impabayad na tinausar mi iti nagkasar kami. Kanti daga ang nagpatakdaran mi iti balay, tatang. Apay abinayadam pay laeng. Ket inted kong arudan kada kayaw. Bayaan yun, tatang. Tapno sumardengan ni nanang agsingsingir. Ay na, anak ko. Siya ti mababain iti aramid ti inhayaw. Ay gasgastusan na matlaeng iti awan kas-iskan na abanag. Nasursuro na pa yun ti agsugal. Ha? Ay ket, bagbagan nyo ani nanang, tatang. Saan nakarod adeng-denggan, anak ko? Kumusta ka ditan, bakit? Saan ka di amarigrigatan dita? Saan lakay? Ikarigata ka makaurnong ta. Itikas ta, mapapintas ta ti balay ta. Dandaniak manen makaurnong, bakit? Mabalin kumatan nga ituloy nga ipatarimaan ti balay. Nga may mayat no mamaminsan ton ti pan nakatarimaan na. Tapno sana sumardeng ti trabaho. Makaamu kalatan lakay. Amo mat siguro ti araramidam dita. Di ka madanagan, bakit? Nasingpet to'y asawam. Saan ko nga us-usaran iti awan ka askan na abanag ti kwarta nga ipaupaw-it mo? Tulungan na kumahabarok. Ni, apay, tatang? Nadung partilugan ni nanang mau. Ha? Katintaray tinakadungparkan kwa na di ospital. Napakaruan ni nanang mau. Masaapol kanu amaputad ti may sasaka na. Anya? Nga maawan ti mausar mi di ospital. Naibus matan ti kwarta nga intad mo kan kwa na. Mabiit lang nga, Rod, tatang. Taipan ko pa ni baby kini Auntie Carmi. Sa tayo mapanan di ospital. Agyaman akabarok. Kat pasensyakan. Tas ikalaang matimabalin kong asitgan. Nagtangkan tumat ngamin ti ulo tinam. Agyaman na taagdakan, anak ko. Ay, diyak ngamin amo no pangalaan mi iti kwarta ang magastos diti ospital. Naibus ka din ti kwarta ngayong bayad ko kada kayo. Pakawanan na kanakaw. No saan ko kumapinabayadan jay dagaan nagtakdaran ti balayaw. Ay amang nalpasan ti pa nakaaramid na. Agbabawi taginasgastos ko lang iti awan ka uskan na ba nagtikwarta. Ita, agkasapulan na ngamawanan mausar ka. Awanin ti maramidan tayo, nana. Ureg babawi kayo pa'y. Agpakaasik ako iti asawam. Tagpautang iti kwarta ang mausar diti ospital. Di yun panunutan dahi ta, nanang. Siya kunti makaamo ang makisarita iti asawak. Agyaman na kanak ko. Kayat ko kumaang makasarita ni Lucille. Kayat ko ti agkidaw iti pamakawan. Iti ame na nagbasbasulakan ko, na. Ala, saan yun na panunutan pa'y dahi ta, nanang? Agpaimbag kayo kit di. Sa kayon to agkid daw iti pamakawan na, inton sumangpait.
Pasensya ka lang kuman, Lucille. Ngam, naksayak man ang tiornong ta. Anya pa'y nga rod nga. Alangan matabaybay amlat tanti inam. Agyaman akin ka, Lucille. Ta saan ka nagimula iti sakit tinakam iti inak. Talaga asa anak nagbabawi asi kati inasawak. Ta nakasingsingpet ka. Basta, agin nanos tapay lang nga ginadayula kay. Wen bakit? Maanusak ti amin. Taparamot lang iti pamilyata da ito eh. Alang arudan, agpakada akong takayat kunti agin na na. Kasta ka di. Sige Ay, uwan gayam. Kung ani nanang akayat nakamakasarita, takayat na tiyakid daw iti pamakawan ka. Kasta ka di. No kasta, nakaamirisan ni nanang? Wen Lucille, agbababawin ka dagiti madingay nararamid na iti kalabas. Nasayat mat nga rod no nagbalbaliwan. Iti kasta, nasayat to mat siguro kanya kon inton makaawid akon. Sigurado da ita. Nasingpatukan ka ni nanang. Maragsa kanak iti panagbalbaliwan ti inak, Mr. Lonely. Kat ita anagawid ang ti asawak, nasingpeten ni nanang kukenkwana. Kat naragsak meten ti pamilyami. Tuy pagayam mo, Ivan. Agyaman ak pagayam Ivan, iti dayto apakasaritaam. Kat ti makunak, nasaya at met, ta nakaamirisan ti inam. Ken nasaya at tanasingpet ti asawam. Tano saan, sigurado ang nagimula iti sakit tinakam iti inam. Kat sika ti maipit iti kasta a sitwasyon. Hala, agyamanak iti dayto apakasaritaam, Ivan. Kat sapay lako ma, tagtultuloy ti kinaragsak ti pamilyam. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam ang nagpailingad itinagan nga Ivan, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez, kan sound effects, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.